Kemana? Makassar. Siapa? Abi. Serius? Malam nasi Abi. Kemana? Makassar. Siapa? Abi. Langsung kayak dari OTW Bengkali langsung ke bandara Mami. Kayak apa namanya itu? Ging? Sepi tuh kalau pagi. Tidak sepi itu. Iya. Raina. Asya kemarin tuh nih cerita sedikit apa saja jogging jumpa Raina pas sore. Itu tuh memang betul-betul itu kayak Raina tuh bukannya nak tegur segan gitu kan. Berhenti Raina pas Raina berhenti kan. Tengok BM Honda itu Raina nih. Nih pas Raina mandang kiri kanan, oh ini tak lain tak bukan. Nah fix betul. Asyntol. Sumpah, itu aku yang terkejut. Siapa lah orang Joel Jawa. Aisyah. Hujan. Hujan nampaknya hujan. Tapi hujan ini hujan tak merata. Belum. Iya. Tak apa dah. Raina tuh jauh perjalanan. Badan tuh tentu drop balik dari Jakarta belum lagi kan. Pokoknya yang banyak pergi-pergi tuh Raina lah. Naik kereta yang lagi, naik pesawat yang lagi. Abis tuh apa lagi pakai mobil lagi nyebrang. Cuaca tuh memang ekstrim sekarang tuh. Dekat sana tak pernah ada kena sakit. Iyalah. Sampai sini. Terkejut pada Raina tuh. Sampai Pekanbaru kemarin. Manju pada Raina tidak sampai kampung. Apa-apa dah. Hujan. Gerimis dengan. Gerimis aman. We going to Mixway. Bukan tak ramai ya. Iya, amin. Kemarin tuh kakak itu. Memang tak bisa lagi gitu. Ramai tapi untung dapat. Dan nama itu tempat tuh baru buka. Habis itu murah-murah gitu 12.000, 8.000 tuh udah ada di kantong gitu. Bedaknya tuh es krim kan. Belok rupanya. Sana lagi. Sana lagi itu dia. Wait. Habis tu time tu tiba-tiba hujan. Memang lebat. Kita kena tunggu dia Raina sepikan basah selap dia. So kita tunggu kejap, tunggu reda. Tapi masa tu memang hujan kuat sangat, lebat sangat. So kita dorang tak berani lah. Macam ada peti segala macam. Kita mengumpulkan keberanian untuk melewati hujan yang kuat itu. So kita tunggu Raina lah. Air. Wah. Tengok. I got it. Walaupun hujan. Perjuangan. Perjuangan. Taklah perjuangan. Tapi Raina sampaikan tanggal kos kaki. Sepatu. Mari kita hidup lagi. Kita ke Famar. Famar. Okay. Waduh. Tengok itu. Tengok hujan kan lebat kan. Dah ragu dah. Tunggulah pengumuman. Tak ada kan. Saya ngecek Raina tu. Tele Raina. Langsung orang awalnya protes. Ibu hujan. Ibu banjir. Ada yang dah sampai pula dekat sana. Lewat. Ini dia. Apa Mai? Raina. Jangan kamu teriak-teriak. Alasan Aisyah suka duduk bersila ya. Tempat tuh enak gitu sama dengan Raina. Kan sila. Duduk sila tuh sedap guys. Ini enak. Iya. Baik itu ibu tuh. Kita coba. Kita di mobil. Iya. 2, 3. Kita testing aja. Macam juga tak. Nak foto baju raya, foto keluarga aja nya. Bak kata Raina kemarin, Raina bilang kan badan penat-penat dah. Yang udah sakit tu. Hari raya pertama tu, Asy tak keluar kamar tu. Kalau dah habis solat kemarin tu.
Tak ada. Dia awak lah. Cepatlah sikit jalan. Korang penyet. Oh.